Osahannainoha masinismiitonami sari emian tomporayonomayane astolta nanamita sanomisninu sunotunini atisnirmanni mataninan naharadonnammuta Мен Косахан Тимофеев Николай Иннокентьевич тыынчы тоҕус сүүс-сүрбэтүөт сыллаахха бүлүө хампатыгар төрөөбүтэ. Сери ыара сылларыгара хото балыктааһыңа сылдьыбыта. Уона дөйдутугар тыынчы тоҕус сүүс чорда хэтте сыллаахха кэлбитэ. Мен Косабэм Петрова Евдокия Савична бүлүө хампатыгар колхозга сери сылларыгар сүрү үлэһэтэтэ. Сталин металинен нагарадалымбыта. Мен Афанасий Степанович Данилов тыынчы тоҕус сүүс уон этте сыллаахха төрөөбүтэ. Эһэм сери фронугар сүрбэт өт сааһыгар чордун икки сыллаахха тиксиге атынан баран балыктаабыта. Ол балыктарын солдаттарга ыыталлара. Тыынчы тоҕус сүүс чордун хэтте сыллаахха дойдутугар келбите. Андреев Григорий Никитич тени Нурбага олорбута бин харага мөлтөк болан сериге ытпатактара тини үс бирге төрөбүттере сериге сылжуттара убая Гаврил тынах төннөн кибите Антон браттара Федор Анна Николай сериге өлбүттере тыл ветерана Сталин медалинен наградалымбыта. Мен әбинен кен туттабын. Мен Амосов Тит Николаевич тыынчы тоҕус сүүс бир сыллаакка чурапчы дириңер төрөбүтэ. Оттах сери кемигер уон саастаагар кебэйи улууһугар көһөрүүгө сылдьыбыта. Фронга балыктан үлэлэн күүс кеме болбута. Өр сылларга ветеринарден үтө үлэһит буолан чурапчы улууһун бочоттаах олохтаага болбута. Народ алгысчыта ырыахыта тойуксута этэ. Улуу кыйыыны ухансыбыт, эйэлээх олоҕу тутуспут эһээбинэн киэн туттабын. Мактанабыт, сүгүрүйэбит. Сериге хорсуннук кыргызбыт эһээбитигер Стручков Дмитрий Ивановичка. Эбээлер битигер Бурцева Мария Васильевнага, Колодезникова Наталья Захаровнага. Мактал эһээха улуу кыйына. Мен Мата Капитанов Андрей Романович. Тини тыынчы тоҕус сүүс сүрбэ сыллаахха тыгчы кайын сүйбэ күнүгэр кыын сүйүнүн көрбүтэ. Тыынчы тоҕус сүүс төрдүн бе сылларга ие дойдуну көмүскир улуу сериге Забайкальский округга сулус балаабыта. Үлэ сери тыл бетерәне. Мен Косаэм Обраков Константин Матвеевич. Кине ага дойду серидин кыттылаага. Мен әһәбинен кен туттабын. Бу биги хос эһэбит. Бурсов Иннокентий Иванович. Кини тыынчы тоҕус сүүс он бес сыллаакка усаудал хоруун хилиэгер төрөөбүтэ. Серитин этеңе эргиллен келбүтэ. Медаль за боевые заслуги ылбыта. Тыынчы тоҕус сүүс септен сыллаакка өлбүтэ. Оттон бу хос эһэбит буя. Бурсов Гаврил Иванович. Тыынчы тоҕус сүүс он үс сыллаакка төрөөбүтэ. Тыынчы тоҕус сүүс төрдүн үс сыллаакка Курскай дуга сериитигер Туровка Даремнятин Кирига
Elbette. Bu. Hos. Bit. Бурсов Иван Федорович. Тынчағы сүйс оғын сыллаға терәуді. Ты ветерана. Мой прадедушка Неустроев Федор Семенович родился в 1925 году. Он ветеран тыла и труда. Когда началась война, ему было 16 лет, и он стал работать водителем комбайна и трактора. Он один из первых комбайнеров в Мендиге. Я горжусь своим прадедом, умер в 1990 году. Моя прабабушка Неустроев Евдокия Михайловна родилась в 1930 году. Когда началась война, ей было 11 лет. Во время войны работала дояркой. Она ветеран тыла и труда. Я горжусь своей прабабушкой, умерла в 1989 году. Васильева Мария Гавриловна, хос әбәм. Тыгынча тоғыз сүйс сүрбә әтті сыллаққа мыңа қаңас орионын дарқылақ нәлиегер түрәуді. Гаврилева Мария, тыл онна үлі бетерәні. Әлбәқ нағарадылардақ мәдәлләрдәқ. Мен хос әбәбінен алыс кен туттабын. Мен қосағым тіліп Петр Иннокентьевич тыгынча тоғыз сүйс сүрбә төт сыллаққа татта орионыгар икіз баяғантай нәлиегер сәтті оғылақ Гылга үс оғынын төрөбіті. Иета ағата қолкостақтар. Кыл армия кеккетігер тыгынча тоғыз сүйістөддің үс сыллаққа ыңырылдан барбыта. Тыгынча әтті үс икки зенитный артиллерический полкаға сылжыбыта. Польша, Словакия, Венгрия босқолауынығар кыттылаға тыгынча тоғыз сүйістөддің бес сыллаққа Төттөрі дойдутыгар әргіллән кәлбіті. За отвагу, за освобождение Венгрии, за освобождение Братиславы медальдерінен нағарадылақ. Мен қосағым Мас Темір уға ұрғыджыт әті. Қос әбәбін Федора Дмитриевнаны күтті бес оғылықтыр. Әлбәқ сеннәқтер, әхәм тыгынча 991 сылаққа өлбіті. Мен қос әбінен кен туттабын. Мой прапрадед Иван Ефимович Захаров, участник Великой Отечественной войны. До войны он работал учителем в Усть-Алданского района. В июне 1941 года был призван в ряды Красной армии Черопчинским военкоматом. В октябре 1943 года он пал смертью храбрых на Украине. Захоронен в селе Лоя в Украине. От него осталась доченька, ее зовут Фая. Это моя прабабушка. От нее родилась моя бабушка. От бабушки мой папа. Я очень горжусь своим храбрым прадедом и буду тоже защищать своих родных и свою родину. Пусть на земле будет только мир и никакой войны. Спасибо нашим дедам за победу. Иванов Николай Кириллович Мәндігіттен Сериге бұта. Тыгынча 942 сылға Сталинград коракка өлбіті. Әбәм Мигалкина Марфа Васильевна. Тыгынча 901 сыллаққа ұс алдаңы төрәуді. Үлі тыл ветерана, 11 оғылақ герой ие. Әбәбінен кен туттабын. Ветеранларға сүгіребін. Бүгін қос-қос әбәм Попова Графена Егоровна, кені үлі онына тыл бәтәрәна. Сәрі сылларғар қолқосқа сотчуғынан өлеләбітім. Үчіге үлетінейін мәдәлінен нағарадыламыта. Сәрі кәніліктен атығытынан өлеләбіті. Россия әргенін тұйгуна үлі бәтәрәнін
медәлләх. Мен Хосахэм Слепцов Савва Петрович. Улуу сэрик кыттылааға Сталинградскай кыргыһы героя. Бойуна. Скрабин Прокопий Прокопьевич. Биһиги хос-хос эһээбит. Тыынча 909 сыллааққа араңас нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Тыынча 904-2 сыллааққа армия ыңырылыыта. Украинский фронтга сылдьыбыта. Бие әйбетіге мақтанауыт. Келінен кен туттауыт. Это мой прадедушка Карманов Иван Иванович. Ветеран тыла и труда Великой Отечественной войны. Это моя прабабушка Петрова Марфа Николаевна. Ветеран тыла и труда Великой Отечественной войны. Я люблю их и горжусь ими.